Hmo no noj peb caug na, neeg coob no los ze tshaj plaws li na. Ze tshaj plaws li na. Los ze tshaj plaws na, hnub no noj peb caug na. Hauv tub yees, lub tais khwb hauv tub yees. Los na, leej twg nyob ze los nrog peb noj peb caug na, los ze tshaj plaws li na. Cov niam txiv ntxawm txiv ntxawm na, hmo no peb noj peb caug na, los ze tshaj plaws na. Muaj cov phooj cov ywg, cov kwv tij kwv npawg thiab niam ntxawm txiv ntxawm lawv puav leej tuaj na. Pom na, noj hauv tsev mas twb tso laib ne. Los, noj hauv tsev koj na. Twb tso laib noj hauv tsev. Ua ntawd xwb los laib mas. Khoom kis mas twb ntxim. Hmo no noj peb caug muaj noj xeev xum thiab na. Ntxim qab tshaj plaws na, los nrog peb noj na. Niam yij, nej tsis laib nrog peb noj, peb noj qab qab li os. Peb noj nqaij qaib vom thiab peb ua ib qho xeev xum noj es peb noj tseg nej na. Pog Naiv ne los thaum cas tsis pom pog Naiv los nrog peb noj. Nyob hauv tsev peb tsawg tsawg no xwb, lawv ib co lawv noj nraum zoov tas es peb noj hauv tsev peb tsawg no.